Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyi hissediyorsunuzdur kendinizi. Hissetmiyorsanız da umarım bu açılımdan sonrasında çok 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 daha iyi hissedersiniz. Bugünkü açılımımızın konusu Mart ayında beni neler bekliyor olabilir? Mart ayı enerjilerim nelerdir? 3 desteli bir açılım gerçekleştireceğiz. Birinci, ikinci ve üçüncü olmak üzere seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ondan da öncesinde benden daha ayrıntılı özel açılımlar almak isterseniz aşağıya açıklama bölümüne e-mail adresimi bırakıyorum. Oradan iletişime geçebiliriz. Bunun dışında size süre veriyorum. Buyurun. Seçiminizi yaptığınızı umut ediyorum. O zaman birinci desteğiyle görüşmek üzere. Selamlar birinci desteğe. Bakalım Mart ayı enerjilerimizde neler var? Şimdi öncelikle burada tecrübeli bir grup olduğunu görüyorum ben. Tecrübeli olup tecrübe etmeye devam eden bir grup aynı zamanda. Bir çiçeklenme var burada. Hayatımızın her alanına yansıyan bir çiçeklenme olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun tohumları önceki aylarda atılmış ki bu kartın bu güzel enerjisi buraya yansımış. Yani önce tohumları atılmış, sonra sulaması yapılmış, sonra hava koşulları kontrol edilmiş ve en sonunda büyük bir büyüme gerçekleşmiş. Ortaya çıkan o şey güzellik, o güzelliği artık görebiliyoruz. Ay kusura bakmayın. O güzelliği artık sadece siz değil, etrafınızdaki insanlar da görebiliyorlar demek istiyorum. Bunun daha çok işle alakalı olduğunu düşünüyorum. Kalbinizdeki işi mi yapıyorsunuz acaba? Gerçekten yapmak istediğiniz işlerle alakalı gerekli adımları atmış olabileceğinizi ve bu ay özellikle meyvelerini toplamaya başlayabileceğinizi görüyorum. Ve bu öyle bir bolluk bereket enerjisi ki etrafınızdaki insanlarla da paylaşabileceksiniz. Yani bu bolluk bereket enerjisi zaten aslında sadece parayla alakalı bir şey değildi. Biz gerçekten yapmak istediğimiz şeyleri e, yapabildiğimiz zaman yani bunu yapma potansiyeline sahip olduğumuzu bilip aynı zamanda da eril enerjimizi kullanarak onu aktive edip hayatta göstermeye başlayabildiğimiz, aktif olabildiğimiz zaman zaten ortaya o kadar büyük bir enerji kaynağı çıkıyor ki enerji kaynağının kendisi biz oluyoruz. Çok yani çünkü potansiyelini gerçekleştirebilen bir insandan, kendisinin farkında olan bir insandan daha mutlusu yoktur herhalde. O bolluk bereket enerjisi de işte mesela etrafınızdaki insanlara, ihtiyacı olan insanlara yardım destek veriyor olabilirsiniz ve aynı zamanda kendi hayat tecrübelerinizden yola çıkarak insanlara ilham oluyor olabilirsiniz. Onlara hani etrafınızdaki insanlara kendinizi anlatarak, kendinizden yola çıkarak etrafınızdaki insanlara destek oluyor olabilirsiniz bu ay mesela. Böyle bir misyonunuz olabilir demek istiyorum aynı zamanda. Bu arada mesela bu ay biraz daha dikkat edilmesi gereken mesele burada bütünlük kartı var. Biraz daha böyle e, hafif bir dikkat dağınıklığı belki olabilir sizde. O yüzden bununla alakalı mesela yaptığınız herhangi bir mesela yaptığınız iş, bulunduğunuz ortam neyse tam olarak orada olmanız söyleniyor size Mart ayı ile alakalı. Ufak bir dalgınlık olabileceğini düşünüyorum. Yani mesela atıyorum bir arkadaşınız size bir şeyler anlatıyor. Onu orada olmak ve onu dinlemek yerine kafanızda başka bir işle alakalı başka bir şeyi tamamlamaya çalışıyorsanız bulunduğunuz ortamdan koparsınız. Ya da aynı şey işle de alakalı. İşle uğraşıyorken hani başka bir şey kafada arkada çalışıyorsa oraya tam odaklanamaz. İki işi aynı anda halletmekten bahsediyorum. Aslında bakarsınız iki üç işi aynı anda halletmeye çalışmak ve bölünmeye çalışmaktan bahsediyorum. Burada ufak bir uyarı var bununla alakalı. Neredeyseniz o anda ne yapıyorsunuz orada tam kapasite olmaktan bahsediyor.
Bunu da sağlayabileceğinizi de görüyorum aynı zamanda. Ve hani bununla alakalı aslında sizin biraz böyle e, nasıl desem, daha spiritüel bir insan olabileceğinizi de görüyorum. Yani böyle kendinize sessiz sessiz zamanlar ayırabilen, hani ne bileyim meditasyon yapabilen, işte kendisini dinleyebilen, kendisini duyabilen, kendi iç sesini duyabilen ve buna da güvenerek hareket edebilen yüksek potansiyelde bir insan olduğunuzu görüyorum. Biraz daha olgunlaşmış bir insan profili görüyorum ben burada. Sadece yaşla alakalı bir şey de değildir zaten olgunlaşma. Bu ruhsal bir şey olduğu için. Yani mesela kendinize bu sıra böyle zamanlar ayıracağınızı görüyorum ve bir farkındalık elde edeceksiniz burada. Bir şey göreceksiniz. Yani kendinizle alakalı bir şey fark edeceksiniz bu ay. Ve hani bundan çok büyük kendi hayatınızda ki gerçekleştirebilme potansiyelinden ve kendi gücünüzden e, hem kendi gücünüzden korkmayacağınızı hem de kafanızda hani belirli başlı şeyleri netleştirebileceğinizi ve artık hani aslına bakarsanız bir dönemi sonlandırıp artık hayatınızda yeni bir dönemi açabileceğinizi fark edeceğinizi görüyorum ben. Ve hani böyle bu ay gerçekten yani böyle ilişkileriniz, sevgililik ilişkisi olsun, işte çocuklarınızla ilişkileriniz olsun, arkadaşlarınızla, iş yaşamınızla, sağlığınızla, yani bolluk bereket bilişi çok yüksek. Çok yüksek bir biliştir ve bu bilişi yaşayacağınızı görüyorum. Hani özellikle bu kartla birlikte hani bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Yani kendinden şüphe, bununla ilgili şüphe duymadan hareket edebilen bir grup görüyorum ben burada. Bu ay bunun farkındalığına aslında varılacağını görüyorum. Yani şu anda bazı şeyler belirsiz olabilir. Mesela mutlaka ki belirsizlik olur. Her şeyi ben göremem sonuçta. Her şeyi bilemem. Ama ben şimdi bütün bunları gerçekleştirebiliyorsam eğer, bu içsel güce ve tecrübeye sahipsem eğer, tecrübemi de katarak hayatımda bir şeyleri çevirebiliyorsam, dönüştürebiliyorsam, demek ki hani burada bir şey var. Hani bana gelen sadece benim dışımda, yani sadece benden kaynaklı olmayan ama bana gelecek bir şey var burada. İlahi sistemden bana gelecek bir şey var burada. Bir şeyler belirsiz olsa da ben aslında destekleniyorum. Yani o bir şey olmasa da, bir şeyler eksik olsa da ben bana geleceğini biliyorum. Onun verdiği içsel bilişe ve farkındalığa sahibim gibi bir durum söz konusu. Ve bununla birlikte mesela ben Mart ayında çok fazla hani arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz diye görüyorum. Ek bir bilgi olarak dostluklarınızı geliştirebilirsiniz. Yeni dostluklar edinebilirsiniz. Kendi frekansınıza uygun dostluklar edinebilirsiniz. Dostlarınızla bir takım aktiviteler yapıp mesela seyahatlere falan da gidebilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Bunun dışında böyle kafanızda netleşmeyen mevzuların netliğe kavuşacağını görüyorum artık. Bu sanırım kendinize ayırdığınız bu vakit gerçekten hani buraya yansıdıysa çok kıymetli. O belirsizlikler de son bulacak diye görüyorum. Aynı zamanda hani bir mahkeme süreciniz varsa bunun sizin lehinize bir şekilde olumlu sonuçlanabileceğini söyleyebilirim. Ek bir bilgi olarak. E, Evet, bunun dışında güç kartıyla birlikte aslında hayatınızda gerçekten güçlenmeye başladığınızı vurguluyor bu kart. Bunu söylemek istiyorum. Ama hayatınızın her alanında. Çünkü sadece yani fiziksel dünyada ben güçlüyüm demekle güçlü olunmuyor. Bu ruhsal bir güçtür aynı zamanda. O ruhsal gücün de fiziksel dünyaya yansımasının gözüktüğünü ve hani böyle artık gibi hani ben gerçekten her şeyi, ya istediğim her şeyi gerçekleştirebilecek bir güçteyim. Bunu başarabilirim. Ya da mesela karşıma herhangi olumsuz bir durum çıkarsa ya da toksik insanlar çıkarsa bana zarar verebilme potansiyeline sahip.
insanlar da çıksa, ben bunların hepsiyle baş edebilecek kadar güçlüyüm ve kendi gücümün farkındayım bilişi var burada. Bu sizin tecrübenizden, hayat tecrübenizden geliyor. Ama tecrübe etmeye de devam ettiğinizi söylemek istiyorum. Yani hiçbir zaman ben oldum ve tamamım da dememek gerekiyor hayatta. Tecrübe etmeye de devam etmek gerekiyor. Devam ediliyor. Bu şekilde. Açılımınız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman ikinci desteğiyle görüşmek üzere. Hoş geldiniz ikinci deste. Bakalım Mart ayı enerjilerinde neler var? Öncelikle arkadaşlarım sabretmeyi öğrendiğiniz bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. Yani böyle ilk etapta mesela gerçekten hamile de olabilirsiniz bu arada, ek bir bilgi olarak. Bu kolektif bir açılım olduğu için değişkenlik gösterebilir. Ama bunun yanında sabretmek diyoruz. Çok aceleci bir yapınız mı vardı acaba? Yani hemen her şey olsun mu istiyordunuz acaba? Sadece bu süreç içerisinde hani hamilelikle birlikte böyle bir görsel oluşturulmuş sabra ithafen. Yolculuğun başında, yani mesela hamilelik sürecinin başında olan kişiyle ilerleme, bu hamileliğin ilerleme sürecinde olan kişi aynı kişi olmadığını söylemek istiyorum. Çünkü bazen hiçbir şey olmuyormuş, hiçbir şey ilerlemiyormuş, bir türlü bitmiyormuş gibi gelebilir. Böyle daha boşlukta geçen süreçlerimiz olabilir. Daha pasif kaldığımız süreçler olabilir. Ama biz mesela mizacen biraz daha böyle şey olabiliriz. Aktif enerjide olmak isteyen, böyle daha heyecanlı, daha atik insanlar olabiliriz. Ama süreç bize gerçekten durmayı öğretiyor olabilir. O durmada, o dinginliğin içinde, o hiçbir şeyliğin içinde aslında bir şeyler göreceğiz. Çünkü orada bir olgunlaşma var, ruhun olgunlaşması var. Ve burada bu döngülerle birlikte, bakın ayın döngüleriyle anlatılmış. Gerçekten de kafamızda istediğimiz mevzuyla alakalı bir olgunlaşma sürecini veriyor bize. O sabır anında sabretmeyi öğrenerek gerçekten de ben olgunlaştığınızı görüyorum bu süreçte ve bu ayda da bunun farkına vardığınızı ve gerçekten bununla alakalı dönüştüğünüzü görüyorum. Ya evet, tamam, bak böyleydi. Hani ben başında böyle söylüyordum ama bak bu varmış. Benim bunları görmem gerekiyormuş. Ya da şu konularda zaten hani eksiklik hissediyormuşum. O zaman istediğim şey olsa bile yani istediğim gibi olmayacaktı, ilerlemeyecekti zaten gibi, böyle bir biliş, içsel bir biliş süreci görüyorum ben. Ve bu süreçte bir tamamlanma da görüyorum bu ay. Büyük ihtimalle siz bu sabırla birlikte bu tamamlanmayı da yaşayacaksınız kendi içinizde. Yani o yapbozun yapım sürecindeki o eksik parçanın nereye ait olduğunu siz kendiniz göreceksiniz demek istiyorum. Ve bu ay mesela özellikle böyle şey hissettiğiniz bazı durumlar olabilir sizin diye düşünüyorum. Ya ben deliriyor muyum acaba dediğiniz, ama hisle mesela bir şey hissedersin, ertesi gün karşına çıkar ya. Bir rüya görürsün, olur dersin hani ben, yani çünkü hani fiziksel dünyada bu tarz şeyler yoktur ama farklı bir biliş seviyesinde, farklı bir frekans düzeyinde bazı insanlar bunları çok daha net bir şekilde, çok daha kolay bir şekilde algılayabilir ama e, tam bunu dengelemek kolay olmayabilir her zaman. Ya da hissettiklerimizi, hissettiğimiz durumları kendi yönetimimiz altına alabilmek, içsel dengemizi bulabilmek tam olarak her zaman kolay olmayabiliyor. Burada bir sıkıntı gördüm ben bununla alakalı. Bu sadece bu aya özel değil. Geçmiş aylarda, geçmiş yıllarda da deneyimlemiş olabilirsiniz. Bu süreç içerisinde, bakın şimdi gördüm, çok iyi. Burada da kelebek var. Burada da kelebek bakire dönüşüm diyor. Yani kelebek iki yerde de gelmesi çok güzel oldu. Tam bir mesaj oldu bizim için. Bu süreçle ilgili çok büyük bir dönüşüm içerisinde olduğunuzu söylüyor. Ve hani bu durumla alakalı yüksek bir frekansa, daha yüksek bir biliş seviyesine
geçme sürecinde olduğumuzu görüyoruz. Hani bu süreç, evet, hani ben bu şekilde bir sıkıntı yaşıyorum ama aslında hani o kelebek kozasından çıkmadan öncesinde sıkıntı yaşar ya, belirli bir olgunluğa gelmesi gerekir. Bakın burada sabra da ithaf şey yapıyorum. Ee, Yani bunu nasıl anlatayım? Bunu belirli bir olgunluk seviyesine getirmekten bahsediyor. Bununla alakalı dönüşmeye hazır olduğunuzu, kozanızdan çıkmaya hazır olduğunuzdan bahsediyor. Aslına bakarsanız ve hani yanılsamaların ötesi. Aslında mesela size söylenen durumların, size söylenen sözlerin, yapılan durumların, davranışların ardında başka başka sebepler olduğunu görebileceksiniz. Yani mesela bu durum benim karşıma çıktı ama şundan şundan dolayı çıktı. İşte şu sözü söyledi ama bundan dolayı söyledi gibi, anlatabiliyor muyum? Ben bunu yaşadım ama bunun bir sebebi var. Çünkü hani mesela benim tekamülüm bu şuradan şuraya evriliyor. Bundan dolayı bu böyleymiş dediğiniz mesela daha yüksek bir bilinç seviyesine çıkıyorsunuz arkadaşlarım. Bunun süreçle alakalı korumanız gereken şey bağımsızlığınız, bağımsız içsel bilişiniz. Yani çok fazla hani etrafınızdaki insanların söylediklerine, işte mesela davranış şekillerine, sürekli olarak yaşadıkları stabil hayat düzenine mesela uyum sağlamak zorunda olmadığınızı bilmek de mesela burada çok önemli. Çünkü bu durum sizi biraz böyle şey yapıyor olabilir, dengenizi bozuyor olabilir ruhsal olarak. Yani normal, ya genellikle daha stabil bir hayat deneyimleyen insanların frekansına uyum sağlayamıyor olabilirsiniz. Bu da sizde sıkıntı yaratıyorsa eğer, hani diyor ki bağımsızlığına sahip çık. Hani senin gücün, başarının temeli budur. Etrafınızdaki insanlardan biraz daha farklı bir frekans çalıştırdığınız ve şu anda da hali hazırda zaten daha yüksek bir frekansa, daha yüksek bir boyutu geçtiğiniz için büyük ihtimal daha farklı bir boyutu deneyimliyorsunuz ruhsal olarak ve etrafınıza da zaten size uyumlu insanlar gelecektir. Ama bu süreç içerisinde bu kart geldiyse mutlaka ki bir manası vardır. Hani bütün bunların bir manası var. Senin hani ait olduğun bir yer var. Çünkü bu dünyadaysak, bu dünyayı tekamül ediyorsak mutlaka ki bir sebebi vardır. Biz olmamız gereken yere götürecek bir yolumuz var demektir mutlaka ki. Bu yolda hani kendi düşüncelerinle, hislerinle olan bağını korumaya devam et. Bağımsızlığını koru, bağımsız düşünce sistemini korumaya devam et diyor bize. Bu süreç içerisinde Mart ayında yaratıcı enerjimizi ortaya çıkartacak aktiviteler yapabiliriz diye düşünüyorum. Burada aslında bir hani çakra şifası var. İkinci çakra şifası olabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda üçüncü çakra şifası. İkisi birlikte şifalanabilir diye düşünüyorum. Hem yaratıcı enerjimiz var hem de yaratıcı enerjimizi ortaya çıkartabilecek iradeye sahibiz diye düşünüyorum. Algılarımız da açık zaten. Şimdi yaratıcı derken sanatsal aktiviteler bile olabilir. Bu yaratıcı etkinlik, yani sanatsal aktivitelerden tut işimizle alakalı aktiviteler olabilir demek istiyorum. Her türlü şey olabilir yaratıcı dediğimizde. Yani bir, ne bileyim, gitar mı çalıyorsunuz, şarkı mı söylüyorsunuz, dans mı ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bir şey, mesela bir proje mi yaratıyorsunuz, mesela bir mühendislik mi var burada? Nedir bu? Her türlü şey olabilir. Bu ara bunun aktive olduğunu söylemek istiyorum. Ve hani bir konuda bir adım atacaksınız. Sizin için zorlayıcı da olsa bir şeyi gerçekleştireceksiniz. Yani bunu böyle somut olarak gerçekleştirdiğiniz bir şey olacak. İşinizle de alakalı olabilir bu. Her türlü şey olabilir. Sadece böyle zorluk yaşadığınız bir durum var sanırım. Bu hani nasıl olacak hani burada dediğiniz, önceki aylarda bu koşullarda nasıl bunu yapabilirim dediğiniz durumu yaratabileceğinizi, yani çiçeklenebileceğinizi görüyorum ben burada. Bir cesaret göstererek bunu yapabileceğinizi görüyorum. Bir takım korkularınız ama yine devreye girecek olabilir.
Bu durumda hani mesela ben ya buradaki dengesizliklerden kaynaklı bu kartın geldiğini düşünüyorum ben, aslında bakarsanız bir önceki söylediğimle alakalı olarak. Ama bu korku hani geldiyse dönüştürebilirsiniz. Hani bu yaptığım açılım bile yani size bir mesajdır. Dönüştürebilirsiniz. Çünkü içsel potansiyeliniz yüksek. Hani bağımsız düşüncelerinizi korumaya devam edin diyorum sadece. Bununla alakalı olarak beklediğiniz bir takım haberler varsa bu haberlerin bu süreç içerisinde çok büyük bir kolaylıkla geleceğini görüyorum ben bu süreçte. Hani sabrettiklerinizin meyvesini artık hani almaya başlayacaksınız diyebilirim. Çünkü burada gerçekten bir tamamlanma var. Siz bunu içsel olarak hissedeceksiniz zaten. Ve hani bu süreçte de beklediğiniz şeyler varsa bir anda böyle hepsi takır takır olmaya başlayacak ve siz de şaşıracaksınız. Bence hani ben uzun süredir bir şey olmamıştı. Tamam mı? Uzun süredir bir şey olmamıştı. Ben bu kadar böyle bu şekilde olacağını bilmiyordum diyeceksiniz bence. Ben buradan öyle bir hissiyat alıyorum gerçekten. Hani ben bekledim. Hiçbir şey yoktu. Bir anda her şey açıldı gibi bir şey. Yani ne bileyim işle alakalı, aşkla alakalı, işte aşk olmuyor, işte bir sevilebileceğim bir insan gelmiyor deyip bir anda mesela bir sürü kısmetiniz gelmeye başlıyor. İşte bir sürü sevgililik teklifleri, flört teklifleri, bir sürü bize kısmetiniz açılıyor. Bir sürü iş fırsatları gelmeye başlıyor. Yani bir şey burada böyle bir şey çözülüyor. Böyle bir sanki karmik bir bağ çözülüyor. Bir süreç tamamlanıyor sizin için çünkü Mart ayı ile birlikte. Yine de böyle hani eski deneyimlere tutunarak bir takım böyle bir savunma mekanizması da geliştirebileceğinizi gördüm ben. Eski deneyimlerinize tutunarak. Onu yapmayın lütfen. Hani bu da size bir hani ek bir bilgi olsun. Hani böyle ben eski geçmişte bunu yaşamıştım. Böyle böyle bir deneyimim var. Bundan dolayı işte kendimi savunma enerjisinde tutmalıyım. Kendimi korumalıyım gibi bir durum yaratmayalım. Kendi hislerimize güvenirsek ben böyle bir şey olmayacağını da görüyorum. Hani buradan çıkalım. Siz gerçekten çok böyle kısa bir zaman içerisinde güzel haberler bekliyor. Kısa zaman içerisinde güzel şeyler olacak gerçekten hayatınızda. Onu görüyorum. Bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman kendinize çok iyi bakın ve üçüncü desteğiyle görüşmek üzere. Hoş geldiniz üçüncü deste. Bakalım Mart ayı enerjilerimizde neler varmış. Arkadaşlarım sizi ağır enerjilerde görüyorum, evet. Yapacak bir şey yok. Bir ağırlık görüyorum başta, hani kılıç onlusu enerjisiyle birlikte zaten bitmiş durumdasınız diyebilirim bununla alakalı. Ama bunu sizi düşürmek için söylemiyorum. Çünkü kılıç onlusu. Şimdi tarotta onlar tamamlanmadır ve bundan sonrasında artık yeni bir başlangıç yapılacak, evreye girilecektir arkadaşlarım. Şimdi iyi veya kötü bir süreç sizin için sona ermiş. Yani iyi haber olarak bunu söyleyebilirim. Yani bir takım hayat deneyimleri elde etmişsiniz. Bir şeyler yaşamışsınız siz. Yani ihanet olabilir. İşte arkadaşlarınızla alakalı böyle bir takım işte dedikodular olabilir. İşte arkadan konuşmadır. İşte bir şeyler var burada yani. Bir şey yaşamışsınız siz. Yani işinizle alakalı işten çıkarılma olabilir. İşte mobbing olabilir. İşte aşkla alakalı bir durum, yani siz bunu daha iyi biliyorsunuz demek istiyorum. Yani bunu sürekli böyle öyle böyle saymayacağım. Siz bunu biliyorsunuzdur. Bir şey var burada. Siz onu biliyorsunuz. Şimdi bu durumun etkisi bu ay e, devam edeceğini söyleyebilirim. Ama buradan çok büyük bir farkındalıkla çıkacağız. Neden? Çünkü bu süreci bizim yaşamamız gerekiyordu. İlk başta bunu söylemek istiyorum size. Şimdi sizin etrafınızda bu ay, şimdi etrafınızda bu tarz insanlar şu anda hali hazırda olmuyor olsa bile bu insanların üzerinizde bıraktığı etki devam ediyor diyebilirim.
ya da tam da bu evreden çıkma sürecinde olduğunuzu söyleyebilirim. Bu kolektif bir açılım olduğu için. Şimdi bu karttan kastım nedir? Zaten görseli görüyorsunuz. Yani yüzünüze gülen ama arkadan iş çeviren insanlar. Yüzünüze gülen, arkanızdan konuşan, işte arkanızdan bir takım planlar yapan, işte yalan söyleyen, manipüle etmeye çalışan, çıkarcı, yani bir söylediğini tutmayan, iyi bir şeymiş gibi söylüyor olsa bile aslında arkasında art niyeti olan insanlar. Yani böyle pis bir enerji yayan insanlar. Şimdi siz bunların farkına vardığınız bir süreçte olduğunuz için tam olarak da bu durumun kontrolünü ele alacağınız, nasıl ele alacağınızı göreceğiniz bir süreç diyebilirim. Ama bu ele almayı yapmadan öncesinde tabii ki bu süreci sonuna kadar yaşamak gerekiyor. Yani bazı şeyleri biz hemen es geçemeyiz maalesef ki. Hani ben bunu yaşadım ama evet hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorum. İşte yeni bir başlangıç, bilmem ne. Şimdi bu tamam, bu gaz tamam, güzel bir şey. Ama bazen bir şeyleri sindirmek için beklemek gerekiyor. O bir acı varsa, bir üzüntü varsa, hayal kırıklığı varsa bunları da yaşamak gerekiyor. Yaşamak gerekiyor evet, ama içinde sürekli debelenip kalmadan, kendimizi kurban psikolojisine sokmadan yaşamak gerekiyor. Yani o negatif alana tutunursak, çünkü negatif alandan da biz güç bulabiliyoruz bazen. O şekilde varlığımızı deneyimlemek isteyebiliyoruz. O alana uzun bir süre tutunup orada kalabiliyoruz bu sefer. Alışkanlık edinmiş oluyoruz. Neden? Bu yaşamı hissetmekten kaynaklanıyor. Çünkü biz duygular üzerinden yaşamımızı hissediyoruz, evet. Ama bazen yaşamı hissetmenin ve kendi varlığımızı deneyimlemenin yolunun acıdan ve üzüntüden geçtiğine inanabiliyoruz. Ama başka duygular, başka duygular da var. Orada bir sevgi de var, bir heyecan var, bir mutluluk var, bir umut var, bir şey var orada. Yani o heyecanı da deneyimleyebiliriz. Yani şimdi bu duyguları dengeli bir şekilde tabii ki yaşayacağız. Gerekli şekilde tüketeceğiz. İşimiz bitince, almamız gerekeni alınca oradan ayrılacağız. Şimdi burada aslında geçmiş yaşamlarla birlikte geçmiş deneyimlerinizle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bunun daha yeni olabileceğini düşünüyorum. Şimdi siz bu insanlarla aranıza fiziksel mesafe koymuş olsanız bile evet, etkisi devam ediyor. Geçmişinizle alakalı olduğunu aslında bu kartla söyleyebilirim. İşte bu üzüntünüz ve kendinizi yalnız bırakılmış hissetme süreci size çok büyük bir dönüşüm getiriyor. Yani yüksek, nasıl anlatayım size? Hani artık hani ben bu durumu artık yaşamayacağım. Bir daha artık kendimi bu şekilde bir ortamda tutmayacağım. Bu insanları alanımda asla tutmayacağım. Hani bu insanlarla ilgili ne görmeliyim? Ne düşünmeliyim? Nasıl bir bakış açısı geliştirip kendimi buradan çıkartabilirim? Bu çok büyük bir frekans değişimi olur aslında sizin için, düşünecek olursak. Şimdi burada siz gitmeyi düşünüyorsunuz ve hani bu Mart ayıyla birlikte de gitmeye karar verip gidiyorsunuz oradan. Şimdi gitmek nedir? Sadece fiziksel olarak demin de dediğim gibi gitmek değildir. Bu kafada bitirmek gitmektir. Enerjitik bağları kesmektir. Şimdi enerjitik bağları kesmek ne demektir? Artık bu insanlarla ilgili edindiğiniz deneyimlerle ilgili olarak oturup hani bunları böyle düşünüp kurmamaktır. Kendi içinizde konuşup tartışmak, kavga etmemektir. Bu kötü, yani bu negatif enerjiyi alanda tutmamaktır. O insanları sürekli düşünüp işte mesela tekrar aynı şeyle karşılaşır mıyım düşüncesini mesela alanımızda bu düşünceyi ve duyguyu genişletmemektir. Bu negatif düşünceler herkeste olabilir. Demin de dediğim gibi biz bunun dengesini koruyacağız arkadaşlarım. Bunun dengesini korumak ve nerede keseceğimizi bilmek çok önemli. Hayatımızı da duygularımızı denge altına almamız çok önemli. Şimdi bu duygusal bağları da biz keserek gidiyoruz. Bu insanlarla olan,
bu insanlarla olan bağlantımız varsa, bağlantı noktalarımız varsa, o tarz ortamlarımız varsa, bu tarz insanları görebileceğimiz, tekrardan bunu görebileceğimiz, bunları da keserek gidiyoruz. Kendimize yeni bir ortam bulacağız. Kendimize yeni bir ilişki bulacağız ya da. Anladınız mı? Şimdi siz bunu kendiniz daha iyi biliyorsunuzdur. Bu süreciniz tam olarak neyle ya da nelerle ilgili olduğunu. Hepsi birlikte olabilir. Şimdi burada bir evet kıtlık bilişi çalışıyor. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi biz buradan çıkacağız. Demin de söylediğim gibi buradan çıkıyoruz. Şimdi bazı şeyleri az algılamaktır bu çünkü. İşte mesela arkadaşlarım olur ama işte onlarla çok yakın bağlar kuramam, dost olamam. İşte ben çok fazla sevilmem. Ben çok fazla dinlenmem. Sözüm çok fazla dinlenmez. İşte ilişkim olur ama hep ben veren taraf olurum. Karşı taraf çok fazla vermez ama ben bunu kabul etmem gerekir. Ne bileyim. İşte mesela para kazanacağım ama çok fazla kazanamam. İşte benim potansiyelim bu gibi bir bilişten bahsediyorum. Şimdi buradan kurtulmak söz konusu. Buradan kurtuluyoruz. Neden bu kadar üzüntülü kartlar biliyor musunuz? Çünkü bazen daha fazlası olmaz deriz. Ben zaten kötü bir durumdayım ve daha fazlası başıma gelmez. Bu kötü duygularla, negatif duygularla, negatif enerjilere kendimizi yaşamaya, bu şekilde yaşamaya alıştırıp devam ettirebiliyoruz. Zaten daha kötüsü olamaz derken daha kötüsü oluyor. Artık dibin dibi oluyor. Ve artık ancak o zaman bunun daha kötüsü olmayacağını ve daha farklı bir biliş seviyesi olabileceğini, daha farklı bir hayatı deneyimleyebileceğimizi fark etmeye başlıyoruz. Bu yüzden daha fazlasını yaşıyoruz. Bu yüzden daha kötüsünü yaşıyoruz. Artık olamayacağına dair bir biliş elde edebilmemiz için, bunu görmemiz için, alıştığımız alandan çıkmak için bu tarz şeyler bizim başımıza geliyor. Bakın burada usta. Bu kart çok önemli burada yani. Hafife almamak lazım. Burada siz deneyim elde ediyorsunuz ve o içsel bilgeliğe ulaşıyorsunuz. Yani bu bir olgunluk seviyesi. Sizi büyütüyor, ruhen sizi büyütüyor. Bu yaşla ilgili değil. Yani siz kendi içsel rehberliğinize ya da ilahi sistemin rehberliğine daha fazla güvenmeyi öğrendiğiniz bir sürece geçiyorsunuz bu ayla birlikte. Hani bunun aslında farkına varacaksınız. Ya bu evet böyle bir şey yaşıyorum. Bu ayın temaları bunlar ama burada başka bir şey var. Ben bunu kabul ediyorum. Ve artık buradan kendimi çıkartmayı tercih ediyorum. Çıkartmayı kabul ediyorum. Hani bu bilinçle birlikte ben artık bu durumu yaşamayacağım. Bu durumu dönüştüreceğim. İçsel bilgelik, içsel sakinliğimle, içsel gücümle bunu başaracağım. Ve aynı zamanda benim etrafımda insan olmasa bile ben kendimden güç alacağım. Ben içsel rehberliğimden, ilahi sistemin rehberliğinden güç alacağım ve ben yalnız değilim bilişi bu. Kendimizden güç almayı öğrenmek. Bu çok önemli bir biliştir. Ve bununla birlikte aslında hani bu ayın genel enerjileri bunlar. Ama hani mesela burada ağır bir enerji varken burada karşımıza bir sevgi kartı çıkıyor. Çok güzel bir şekilde. Kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçti diyebiliriz. Ve hani bu ay evet bu enerjileri yaşadım ama hani burada başka bir şeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlarım. Onu da söylemek istiyorum çünkü. Hayatınıza yeni bir insan girecek olabilir mesela bu süreç içerisinde. Bu duyguları deneyimleme evresinde ve belki hani gerçekten bu kişi size biraz daha bakış açınızı geliştirmenizde yardımcı olacaktır. Daha şefkatli ve güzel bir sevgi ortamı, bir güven ortamı sunabilecek bir insandır. Çünkü gerçek sevgi yani çok güzel bir kart geldi, güçlü bir kart geldi. Hani bunu hissedecek olabilirsiniz. Hayatınızda halihazırda biri varsa bu insanın sevgisi mesela sizi destekleyecek ve yüceltecek olabilir.
Hani ben bunu yaşadım ama evet burada başka bir şey var. Hani ben bir şey var yani ben bunu sevgi bilişine tutunabilirim. Her şey bu kadar kötü. Kötü olmak zorunda değil. Değil diyeceğiniz bir kişi görüyorum ben burada. Bunu hani içsel olarak sevgi enerjisiyle şifalanma görüyorum. Gerçekten hayatınıza biri girecek olabilir bu arada bu ay. Hani böyle bir enerji de görüyorum. Ve hani parlak gelecek kartıyla birlikte endişelenmeyi bırak her şey yoluna girecek diyor. Şimdi bütün bu enerjiyi söktük aldık, parlak gelecek. Sen artık hani zaten bir süreci tamamladın ve geleceğin parlak, artık bu kadar fazla endişe çalıştırma. Zaten daha kötüsü olmayacak. Sen kendini buradan çıkartacak da bilişe sahipsin deniyor. Mart ayı enerjileri. Evet arkadaşlarım, açılımınız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.